Ia na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci tu ga vei kedaru. Vakabula sara tu yani vei kemuni kece sara na se qai dola wale tiko mai ena bogi vinaka nikua, sivi toka vei keda na 8 ena 24 na miniti. Daru yacova toka mai qo na nodaru yaua ni sere vou ena veitokoni vinaka nei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Vakabula sara tu yani vei kemuni na sa sema toka mai qori ena Facebook Live ni Viti FM, vaka tale ga kina na TikTok. Sega ni guilecavi tale ga vei kemuni na sema tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM. Vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages ena vuku ni veitokoni vinaka na Tribe New Look in a Can. Nodaru yaca ni sere vou ena bogi vinaka nikua na Tini Koso, e vola ka lagata na sere qo Turaga Tau Bill Laisenia. Qo e baleta tiko ga qo na kedrau talanoa e rua na cauravou rau dau veitokoni ka veivolekati sara, na yacadrau o Joe vata kei Peter. Vinaka sara tu ga nodrau veikilai kei na veimaliwai na lewe rua qo, me yacova ni rau sa cauravou kina o Peter vata kei Joe. Yaco na gauna o Peter qai lasama vuni tale e dua na ga nei Joe. Sa tukuna sara ga kina o Joe me sa cava sara ga i ka na nodrau veikilai, me sa tini koso, me sa cava sara ga i ka na nodrau veikilai se me nodrau veimaliwai. Sa tini koso tale ga kina na nodrau veikilai na lawalawa rua qo o Joe vata kei Peter. Rarawa vakalevu sara o Joe ena itovo liumuri veivakalolomataki e vakayacora vei koya o Peter. Era kidroataka tale ga na tamata na nodrau dui matavuvale na itovo e mai vakayacora o Peter. Ka ra sega ni vakabauta, ra sega ni vakabauta rawa ni na mai cakava o Peter na itovo ya, mai vakavuna sara ga kina na nodrau veitawasei na ilawalawa qo. Da rogoca sara mada na noda sere vou. Na yaca ni noda sere vou Tini Koso, e vola ka lagata tale ga vei keda na Turaga Tau Bill Laisenia. Na nodaru veikilai, au raica lesu tu oqo. Tekita Wilson, bula vinaka. Kalaveti Roko, vata ena sere qori vei ira kece na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi vei iratou na Siko na Tui Dali family. Sa dou bula vinaka. Manaini Naivaluoti, bula, bula vinaka marama tau. Da vakavinavinaka tiko vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Tribe New Look in a Can. Nanuma na vica ga, dua na gauna lekaleka mai qo na biu cake tiko yani na nodaru taro ni sere vou. Nanuma sauma mai na taro, e rawa ni o na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Tribe New Look in a Can. Qai namaka tale mai na nodaru yaua ni sere vou ena gauna vata oqo ena macawa ka tu mai ena siga Moniti.